Kina kiona rito keri. Yambere tambe gatata na. Ora abune kero kon kiturate bya abantu bona. Kero gata ngakisiga kingi. Wai saransa ngora Ngie ke betongi to kona na. Ngioro setiga. Kwanza magena nabe gitabu abere nkayare. Bono tenda da kubuli muna nabo keke mambishuali. Na mina kana kaka igona magena ari ngabire. Naga afukata kamo. Bono kwa brand tingo tigariri gakishitari bobe. Amagena ayu naye kwagorete. Bona kwagorete ngiutaro sereti gakimano minto gakitari bobe. Amagena nachete nkagora abere ndo simo gasekera narude kuburugera naye bono kwabuka bono muya kwa rosionsi utari ko rosino nyelimo bondo buri bobere chwali bongisane gaki bunoroje munambwate getambiga neno mete kwa ko rosino nyelimo nabona ingi ku understand ntebe mumro minto na rosielimo elimo eli atigari tege na inchendosi kwa rosi aberonsi na avocado chiane ibere chionsi yani kwa robono uigwete buya bono uliete avocado chiane na magena na ngeta avocado na line yemo na magena abere tige mindebyo nya dabaje avocado gakonya commentere pili saksi bono uigwete buya rendo kwa rira magena na abere na avocado ya bona kanto kali agasini indi na gakime na beka mache gracia kama tali ave ta gracia kama no ngote rubanya abantu baragera mu nyumbe naye bono orenchara mono doragera amasiki gakinje kuna na kesabu na chikwande diri asigete na agenda arafunga riko igunjera na mumura nari naero kare gocha kondigika kwanza mbia gwatebire oyingo yo kondigika omwana bo mutureti mboni garurega moisikyo yo gocha kondigia omoisio yo goteba ingiata ke ingira kini keko bachanda kinyoreke asiki nkimo gochandira bana batureti bachaka batotletera mananga yamangane familia to seli gwe kenyoro abutata na batureti yani tureti tali abatureti ko ira ngora gakin to seli gwe kenyoro ngayo twende asiki bono obete akone ndugu tata tumbire Beyande kabisa. Akibona na igwete nga mestari utabwati engeri utabwati ngigwete nga mamu gusiganira ari ngigwete. Mestari nimbwate lakini bono maite. Chinga kina ranga nyore na incho mondo. Bono maite gento na sinyatu. Ngaki mamu gusiganira ari mamu na kabire gari friend yawe tata gakitumbire. Igwasarika bono motu. Ari go sare kendu. Chinga kichekire boyo. Bono karanga mamu gusiganira. Bona beko nyarekana. Abaswata taba bange gangorora sokori biashara bya boda kai kabaswati mbali ngoko pokolia baya. Mbaro bange lakini usai sister no wate sister onsigane. Sister yana tata kanga kyotse ngo chaka bono korosi mestari sister yana ngabono nga mote ngabono tumbiri nako takita ko nyoma. Nimbate mestari yoko lika lakini yoko kwana nere gote yatwale shida ke. Bono ekobeteri lyo manyete inze ndako lyo mestari yoko andanga kyogocha okomochaka. Kingo dikwe balende. Ya. Tukweba ngoko amangana abira mayo ko motebye ekaro kwa ngoko anda amangana maya aina arakwate mangana yo wanza ngo motebye tata mungno na tata tu amanyene kuru skuru pakanga monyoma bono ma to ina arengera tikuchukonyoma bono ya igete kati kabere gatoka ngatu bwato boiri ene re shida ya beta guti mam gende kyanzumbuire sana ngachukwa kesa bungaranga bono ichiburi ndendi bono muswati uja gusiganira toteba kwa chire kwa moire gose kwa moire oborito ande gati kabere mwagosanire onyore karo mwagosanire kwa mwakire turucinga bono kweretereire nanu muntu guchikoretera muno mamu manyete no borito roche obete muisikyo renge omwana no umwana mutureti kosonomete anyo mwana bo siesi tari go tari gwacha ko ira magena ne gaiga nabo kare gochekia bana babatureti ga kenyoro igo bono muisho yo umutagete omusho yo matete ngire ndo kumuingiria ngiayo ko senje to na ya manyinga ya ngiayo kumuchegeli jenda kubolisi okuingiria mangane omusho iriba go oriba go ndetera enjera gwache ko iba magenane na avocado yane kwali nabo kare gokora ibintu bya bandi siko gali kwanya gochegia abantu nabo kare igo si na kwanyorire mbora igo bono omusho yo nakigia kare to karuse bwogo ogo chaga ocha ko chigi muise ngenjari mwana bo mutureti no maite na batureti mbabwati besa no maite batureti sukisha abantu bekenyoro ko batore kire mbabwati ngobori nkimoko buna madam no maite kare ngachire ke koroke mambi sister sister chaga ga sambiri sister chaga ga saa 5 sasa bano ingega iga nende boni iga boni ga chire ko chisiko sister ndara ko tara momera ko chisiko ga igo bono erieto mutureti riko gogeti igo bwato abatureti tinteti mangana abangana to bwato muchoyo igato isaine na mangana ande no abana batureti to sari gwe kanyoro ose abatureti bachaka guchaka gaiga to chaka ko transaction meeting osolve ibintu bitayo gaki
Umoete tengo ta sister ga kia sister ya naure no mane no re of course ningo sigeto na sister ya no mane lakini tingi twice muna my sister tiga korengarari tutekonda mabono tari ukurama na wata tingi twice yani yengarari kabere sister esengejo umwana bumuture tiare besa mbabu ati bari una squeeze bantu batari kokosa kenyureke pi era bande batoregete kale nari bagebira magena chivo jo minyo muture tio bwati ekesi binekyo lakini squeeze mbari ko iba magena ano borito bokoroje Umaite njira nkwigerete tumbiri na bira ikande gatikabere yatika kondimbera majo maite njero maite ne ngao usina agote tugusalirani ya nje mwate nimbwata abantu umaite tote ngango bono ngosali ngenda nyoma nyambeki usibanya karangere nakiki nayo bwa ya nimbwata abantu bana tata mate bono nje nare kogotebiga ayebi kerigeri umaite rabo kwerigeri pahara na bango konyora tubo kwantu bwati girlfriend ende nande kwetani yugo jikusiganero erugane bwate mechando sana bono ogokoraiga tiganko emestari nora ngange mestari norucho mwana underete yo ogwanchete igokoranga na gwanchete bono tini konyara kumanya ngo mate to konyara kumanya ngo mondo na gwanchete bono gento ngogotebi neke injira nere riugocha na igwete mama goteba ngati no bwate siji nyomba kwagache nyomba nene ige nyomba ye permanent ngayende siji ukagorgoso no bole musuneka agenda aguchikungaina nyambe kiboigo bono kwani aengenya kiyeyore kwani nyombeli ne ya nyombeli gose ne brother yao endugo ya ile lungu yes of course lakini egento takere komanya asenseye goiko utume kobo chanjo mako wini no nensu goiko bekendo byo mako yo insuta kote kurite kubana na tumbiri tigango tengaki takero tume mestari yao nando ko mwamangana ya mansu lakini manyaika abantu abange no bochanja bagotumeka oiso kubwatia abandeke oiso kubwatia kene mono ogotikara roje wano tumbiri ndete ngotebiga itakirutu aramangana mansu buna litoke no litoke litobuna liwansa itakirutu aramangana maya ogotebi umwiseke kera kwa materi umwiseke by the way no bochanja no tumeka ogutumeka obochanja oboke kwegure ekira kinataka ngote stadium amangana maya mansu buna litoke lito kwarari korre rere kesi bune ekina kya maremo na ke bono rambo chagigo tatu yu mwabo mutu yuache gaiga achaka mngana chimeeting toseri gwe kanyore sister nanya watebi gento watebirera numa etuna umoise ke boni gambwate no yo deputy OCPD bono wata botu mutuletingi bono musiko yunero ko ngaine te mono bono roche ani no nae baba aye tegerugo deputy OCPD mwano nyigwere koraiga sikaba abana babantu tigabantu kore bintu biago be straight amagena abantu ase babegete takonya kodi onye goko rusi elimo turia tigango tebi tata ayu muntu gagutishire kenyureke ntebi je tata no muntu mbate ji connection wansa sini mbate gasikete baite na ige mu mugambi naronde inaki oni gabone tugutuka Dubai no nyare gasi si je tata no muntu mbate connection kiro muntu mbate connection umwana minto oniga mbuga tu mugambi ora America oteta abaisike babere ya usikalo babere bona nchinji ko bembisi tari MBC ne chingende tata chiri chimbisi yani ontake to mwezi paite daina ki chiko kolega zikete no nyare kwenda America bonika use bona ngora kandi ko genda America tata bona linde use chesa chini si ayo hone ke deal na jijete wono mbwata mangana kite mutu mbia lakini no mokorole kuruo chaka konte Dubai miaka 5 etire mpaka boni gaki aingi to rachira basikimbare ngangirete no meta basikimbare ngobarira basikimbare ngobarira basikimbare bonika abaisike 7 bonika badi Dubai tigango badi oyonda bokara ngo taiba na basikimbare koratika kuruo chaka konte miaka rengeitire riri ngare miaka rengeitire ali ngwa ngane na to sibi binto to sibi musongo igasheri yare ende ngayo tarachira nje bono linde ninjiko sibi abangi nabagoto gakishwali ora nincho tete njiko sibi abangina ose agino mwisi kolisi mwaiti ya mwatari gashwali mwaiti bonika igasheri Dubai bonika intere ikeru unenje unaiga bonika mbande bi chusi ganche ngenda go sibi chisese chirocho ijiro jingo cha kwenda ndiko sibi no ndi ready agota gotiko bokora siga akithiri makora
Tindeti. Dubai Tindeti diti yago ai. Dubai na sagia. Tindeti ntabi gente kengao. Igo kurante na ngi na kitoko ra. Kengao ai. Tali gente kengao si. Ididi na reji mbwata. Tindeti ntabi gente kengao edile yende. Koraiga. Cia Dubai. Ese ngenjo nimbwate diri ngi ya na ande ngote binde baide una mbwato mugambi ukuru kupeto ya kumura America boni gote tumuntu nere. Na ndi nimbwate musani ondo kurore Dubai. Nimbwata ono. Utagotika gakyo bokoro bongo bo. Jatata no muntu njeni kiongozi. Jatata ni kiongozi. Abaisi kama ni ngambegete Dubai nsa woko bariro kumi baidewe. Muna baona ngo jigo yinde musike to Dubai manya gukubwati. Ngo jigo yinde musike yo. Ora igante toga endo mutinyo yogocha manya gukubwati. Amarende kane tamena to kumina gando rende ngo tabia magana Dubai. Ando kumina ndira kini kwali magana. Tata, magana ndira tiko tabiti story ngi ya Dubai. Tinda ikubuya. Usena America tete. Ege ndo takere kumanya. Abasubati basqueeze go seredis babona iga. Ebatake totume kwa bakora. Maina sio gende kana ma onjo jenjire yende igana ni nduti ngwa endi. Ngagenje ngakoro njira bagutoira. Bono ege ntungu ntagete ndara kurusio. Tubase kwanchi sigani gusiganira umusubati. Ndugu yangu tigango tebie. Agusigane nabara agusiganira umusubati onyo umusubati uyu no mobe. Mutachi kuigwana. Na no bwata mangana. Bono tigango tebiga. Njoma tenko ndande guchia. Na mangana na gote onyo turiko nya digest bona iga. Amangana yuma tena araguchiko kwa senyo. Na boli gosono karocho ndo nywa meli. Ose sister yawo ne. Sister yawo of course nero. Lakini na ndo kwa ndane miss. Oroje tabie yayo bwate sister yawo gete na banyone na. Ya bwate tabie ngi. Matonye ndimbwate tabie mbe. Kanga no muswati oli mbwate. Ndo igwana ine. Oli akore merre tini maete. Ya. Muswati rumo. Kwani aya kwambikira makoso ngando mobe. Kwani ayo romo umutakatifu no romo. Kakitumbiri. Makoso kikwanya ko rambwate ya maenepi. Makoso kwanya ko rambwate. Makoso kimbwate. Matekera matanga ali ngoko abete bu morogora ali ngoko yakwita abantu babangeta matanga kwatamete ni chibese matanga chiengoko. Ngatamane chibese? Aye tata. Tigango tebiga. Tigangenda kucha kwakwanira mangana abe bakangechiri. Tiganduga. Sister ya minuka rono. Tigango tebiga. Ona irenge ringani rinago tebi. Onye turku kutwara mangana maya so munwa kwanza muna litoke. Egaruma kanyoro musubati umyoko nyoma nje nagutigire. Nje nachiri guchana gutigire. Siganira bano ya sister. Tingo nyara gugusiganira. Aya twara mangana mansu maya ese chikasto muno chirbono uko bogoli abange buna abe campus abasubati buna abare MTC gali abasubati abo. Baidi wako nyoro musubati umenje nachiri. Nigo iska ko roga timbeta amaje sana. Nje nagutigire mangana ayo. Ya nje nagutigire mangana yoso kunya go digest. Sawa. Digest ya mangana ayo. Akara kwa digest ri onyoro musubati umyoko nyoma sawa. Wansa una Saudi Arabia mwisikina ro bwana to wanda Saudi Arabia boni kana to kwa mambi usengwa mwake simyo ya kwa ni famu tiga tata ngoro tigo bokora sina andi buno kogenda kuno kwanje kana no chesime yana ne eje na yengo tikira baito wende nero si tata ka si kore mama kana to mena dinde mina ganta buga action ni charande si nkwaria magenane bono kora kina ko tayina mantata tiganda kanyeka kure agasuria butata gakera mina ganto ko murire gake murire tata ganto ko murire ganta sini tata ganto ko murire meteni kombe bere njina ganto ko murire sawa tiganda kanyeka nkwaria magenane tigana magana tata to tata gake tinda eba te ko twale ntemi yo bogima tiga kora tiga si gake bana usena ibi kambata to ba dimu sukonde shwali kora tiga kibano lakini mama talente to mu sukonde ango bano yango dini ko ngenteri kwa maisha ninjenda wansa si na tabi kungwa kebicha motomere ya nje tindeti tindeti tika akisi kombere ko mungu moja tindeti mitibiya nde togenda nago tebiga koraiga ayaka soko genda Dubai manya gukubwati koraiga mina ganto karanji kana ndingiwete kebisiketo njarakere nechi sese mata linjira likende shwali mina akisi akiki mina akya ganto si nandi takia ko rango siketo no mwana mindo aya ngati tekasini niga nandi kwanza ngedukire ndende nyire umwana bosiasi umuishinari bosiasi ali ayo somesi yani mwana bosiasi ali nande naki mwe namba usendike mwe namba yawo yani igo ibetenga ni watu musacha na abana batatu tikataka mwana ya musacha urita bwati kenda gali so bona maje changarara siasi no meteli to siasi nimbate namba ingo namba yayo tonsalerie nyomo taligo tonsalerie nyomo kei mushi uranda ina gaenda osiranji amangana yande nani no muskali ali ya siga kyu asante tindeti koraiga mina rinde manya watene kitokora ai sawa